kata-kata bijak untuk orang yang merendahkan kita. Kita tidak akan terlihat baik hanya karena merendahkan orang lain. Jadilah pribadi yang selalu melihat kebaikan orang lain. Tidak ada yang lebih rendah daripada merendahkan orang lain. Orang yang suka menghina orang lain, dia akan dihina. Jangan pernah menghina awal kehidupan seseorang, karena kita tidak pernah tahu bagaimana akhir dari perjalanan hidup mereka. Tidak ada kebenaran dan kebaikan di dalam kata-kata yang menghina atau merendahkan orang lain. Kita disatukan dengan kata-kata yang baik, kita dipisahkan melalui kata-kata yang buruk. Majulah tanpa menyingkirkan orang lain, naiklah tinggi tanpa menjatuhkan orang lain. Akan ada di mana kamu yang di atas akan hancur, ketika kamu berperilaku sombong dan meremehkan orang lain. Perhatikanlah, ternyata selalu orang yang rendah hati hidupnya akan damai, sejahtera dan terhormat. Kerendahan hati adalah cara Allah memuliakan hidup kita. Jangan merasa lebih alim dan merendahkan orang lain, karena kita tidak mengetahui kedudukan kita di akhirat kelak. Terima kasih.